Y a ese aplauso espontáneo de los trabajadores de Eroski que están viendo cómo está pasando la manifestación. Se han unido a esta manifestación con un aplauso sonoro. Chao, Sonia. Cumpliches. Adiós a todos. E os traballadores do Eroski únense con este aplauso a esta manifestación. Aquí as temos as traballadoras. Chicas, ole. Efectivamente. Elas uníronse así a esta manifestación que nos imaginamos que por traballo non poden ir ela, pero aquí están. E sigue pasando xente, é que non vemos o fin. Que non ia correr pola carretera de la caridad. Carallo, iso ya hai.